¿Me haces un slime color morado? Ya toqué los 5 botones. Sí. ¿Cómo se llama? Medrano García. Es para ti. Morado. Vamos a hacerlo morado. Y chicos, comenten más si quieren en slime. Nosotros vamos a ir haciendo cuando ustedes van comentando. Sí. Y lo vamos a hacer con muchas cositas. Y dicen que color lo quieren, que quiere que le pongamos. Sí, le ponemos sus nombres, porque tenemos para ponerle sus nombres y cositas. Aquí estamos mezclando. Ay, ya casi, ya casi. Ya casi se hace. Dicen que hay un tip que si tú te pones Activador. en las manos, No se te no pega. se te pega el slime. Yo lo probé, es verdad. Dame a mí. Y se te sale, mira. Y se sale, mira. Es para Medrano García. Vamos a terminarlo. Oh. A mí también se me pegó. No, eso no importa. Eso se lava, chicos. Eso se lava. Y nosotros acá. Vamos a ponerle cositas moradas, mía. Ponle una M de Medrano García. ¿Cómo se llama? Medrano García. De Medrano García. Tengo la G también. Sí, sí. Bueno, recógelo y le hacemos el nombre. Que ya. ¿Listo? Sí. Pónselo encima. Medrano García. Pónselo encima al slime. ¡Qué lindo! Vamos a seguir comprando cosas. Pero ahora hay que hacer la prueba para ver si quedó el slime. Ok, la prueba de fuego, mía, dale. A ver. Vamos a recoger acá, bien rápido. Recuerden darle los 5 botones, compartir, denle like. Y nosotros le hacemos Pongan en los un comentarios. En este comentario pongan cuál slime quiere que le hagamos, en qué color, con qué nombre, si quieren que el nombre sea más grande. Y nosotros hacemos un slime con Edali en un live. Y hacemos el slime en el live.